Charlie Asong tiripi Amei ahem conference hall long nalitum karbiang long song pli non press meet nalitum ni raperang bong KSA kui karbiang long Women Justice Forum KNYC la pen AXU nalitum la song pli ben adiman ge la puhen lo je nalitum alangli nut principal alangli karbiang long pa phi hup apir thelong isi arpu ke dolor mate education nat kang thur ponji pu pensialang litar arpu ke deng Deithor model degree college salong alangli principal klembom pen bangke alangli litum ning chet heda mathai vedelo alangli ke choklem thu bangke osomarhan akang tu yang deng apa charlie phan kirung ponji kalisi alangli odlang no si claim wrong lasi alangli ke povek asupi alangli khula so hoda por bangen arta tame ningkan tre troxy vela lasi laso teng blang de nilitum adiman gelalo non khula so teng ben langdam blang de alangli phane pokso ek si pabon vegnang po lasi as per 2012 pokso ega teng ben alangli phan laso teng sipa bonangji lapen alang lipan ge terminate nangji suspend bu jota kali je laso menit monon phi choklem kledeji bu bang inelitum ning kethedam ave lasi alang lipan bangke nelitum high command director long sidame alopaleji je alang lipan terminate nai lapen so bong ben nelitum alang lipan women commission long sidame nelitum Women Justice atumpen nelitum celang ben si alang lipan against Guwahati long sudah menelitum pidamji. Lasi alang li kachoklem joy pen kether ke hapen lok si alang li aningkan kapali. Lasi nelitum laso long bangen nelitum councilor sor han sudah metumi memorandum pidam. Laso teng men si alang litum sudah me un anmang ke aspar lo alang litum tamen nang cirap dumpo. Lasi education anat kacali aren pa messenger pelangte elitum hola daga lecturer pen principal pen kaduk we pen kamathaing thir eta bang phusi mane Dipok government college no Deithor model college longo principal bangke pinangji pusi nilitum hen pen chuning riponji lasi kedam tang ko ane Dipok government college a problem dadalo non Deithor model college along sidame dolo pulang te litum karbieri so jang tum sike charlie yang se khla da sitame pulang te kon lo litum kaching thur run ji ka paprang dun ka charlie na thu ase alangli dr Dipok Kumar Bora han bangken litum karbiang long bang bata karbilo charlie Asong asai hemalong nang litum phan mate media house man litum na ju phapon nangkok abang galalo nilitum pini isi ningduk perfect alam thegelalo ke damtang 7 arni mate tarik troxy arni ele tumdak Deithor medical college along inut model college along inut principal outlang no cuma tha alam ki aphuthak isi ningduk perfect pensi pini nalitum phasame nilitum nang chupapon lo nilitum Pini ladak karbilo charlie Asong KSA lapen karbiang long Women Justice Forum lapen KNYC lapen AXU nilitum song pli ahin pensi nalitum han samay nang chupapon lo lasi ahok pet nalitum hana chupha alam the bangela lo nilitum stame la song pli ahin ben same nilitum sining dun parpik lo labangsu alam the mate labang solam ki nake klang rock laki inut loki charlie litum karbiang long along loki charlie bang litum pinan ki pa phidun hub dolang poi phi same isi ninge the pen sin tum smart ma same loki pa charlie phane tum chutoi dun lo labang so a college along chutoi dun pen si alada students of hanamasi inut a principal Dr. Dipok Kumar Bora po alangli odlang no ka cuma tha matela puson alam ki klang bangke nilitum hin masamining duk perfect lo la silitum loki charlie environment ko son sikipa mejima puludang te la puson alam ki jong silitum nang klang bom puludang te la kilitum phan ke phere me melo pusinil tum hin basam thi paklang lo
la simunon phi la puson kachumatha mate la puson otlang nu ke pachumatha he de je phansi ni tu men sami pini la dak song pri ben sami tum diman bon lo la simadu allo than bang punon a professors punon la pen teachers punon sami la puson otlang no bang ke mo phi lam ki klang de je phansi ni tu mahin ben sami pachini bon lo la sipini ni tu dak song pli pen na chetong dundo la sini tu aprangsi ni tu malam the matili tu dimana pathak la pen ni tu angton alam nang pathan bon je phan ni tu mamai phusar budho terang alang li phan same nang li tu ma phan lam the ke pathan bon je phan si ni li apor pi ponik no chore chokche la pen case pa bon si tame pokso ekateng min pa bon nahin ku pang si nil tum case hin pen chuning ri dum la sinil tum dolang along dolang nil tum long women justice alang le tunge hu ke cheng ben pinier ni andala so case ye phan si nil tum same da council arideng le law and order ke dogali to apot si nil tum same kang than peji pu aja kong ke huang song gati director along ans pale dam nangji athe dak council long gela so director ta litum long avela education head director bangi ase hu dak gati same nilitum palepo lapen rd ka pa doi phan women commission long sidam nilitum kapale dem phansi mandherni kachesik dolo lapen nilitum memorandum sidame pidam thuji nilitum already education yem hanbangi memorandum pielo lapen non nilitum DC aphan sidame kang hong alang lepan pidamji lapen women commission han pidamji an lotang de litum justice kelong ye phan litum RD dopo bangsi nilitum sidame ning thelo Deithor ahabar mate Deithor government modern college along ke than enut a principal ko si krong Dr. Dipok Bora alangli itu mamuso arta ka we phana mi thang student lo la so arta ka lila alang asupi aron arta phan aning khai no kamatha dokok la bang so lam ki aphuthak si ni tum na tum phan la bang so press meet phapon la senili tum beta ke long parnisi tarik choksi ani ajo mat lo beta ke long ada professor tum ben sini tum man beta na pilo alang itum pen ini tum der pik lo apor 10 ajo 10:30 so lam lobon beta ke long masini itum tadi pupen hadak an kidun ke loving masini itum phone pen si pupu juga lo pen hadak same kisman local atum rong si itum dolo la pen Hamphang tum same dak local Hamphang Asong sum same dolo posibil dalong la maselang tum pen si kado be ajo apor same jengki jethan pen lam hoi bang pidel lo Deithor thanala la so pen phansi ako tarik nerkep arnia bangke atumi lo dak medical phan ban lo pen court along statement ke pi phan ban lo tumi na lu suning wong samene li tumda pi ma ke claim nahi ke chera banai lam an ma ke ni tum chengin pen me chera bolong lo pen pinangan Hamphang Asong atumi samme chera chitudun lo la pen dolo Asong taksi non ini tu mabangke patumi het kami muhet itu makese president kami than pon lo mepu kami council funds kami education in charge Richard officer funds kami lo pipon lo Asong taksi ko itu director funds kami pipon po abang weden masih tu pinapon lo leda lo kami itu lahai lo kami tik lo apen ke Guwahati lo kami itu women commission lo kami itu madak lamhoi ki pi panchesik et lo itum pini bang second Saturday office of the masih tumbang dam long le lo se mandir ni hombar ni sedam dam pon ko lapen hadak pidam po sinon itum bang ke ining ke hang lo lapen kichun bek ni yang dengan lo ain mate lo en order to bang ke patum yang bang cipari deng long lo hala tum bang ke mithang arona tang pensi claim pon po temela so kam ke claim long bang ke itum RDP dunang jirata Hamphang Asong dat kali political party dat kali rat tum same tum RDP dunangji ajara long same RD ke pidunai ke lalo itum advocate hexer pidunang po lapen statement an bang strong pidunang po lapen report mukha hok a report bang itum pidun thek nangi lapen la song thak si hala kisung ke pho veka o so bang ke lake alam si pini si ke klang atumi si ke klang bujot akisung ke pho ke lake damtang ningkan 2025 aning kan si ke pho
hala pen non tok lo sita arta da pamoheta ninge lo non da thanu po arta da la soke ningan proxy bela hante ningan proxy belang bulo de alang like aphai ki jum arta kes di pokso ek kusi bang bu pulo english pen ke ta so kes abong angbong ateng penyo si punishment long nai pulo te la ke thedung punishment lo la so penam pon da gali tum khei ja atrocity act dolang hal hai pen da lang nam lo pote tum rd bang do o same la so rd ko an poni ma ka lake law and order tum pari deng pon lo la so lo e tum mang pressure pidunang po sera po nang po lan sia kang sai ki longji pini press mi do pen jut ko pen fir pidam pen pa in summary ku pen na rekonane ko women ko police phan itu lamha pidam ma jut ko hala gali ake jujetik siri tum mange sera po nang po lake kumane pini ke press mi do lo ke se pen justice forum kna aksu tum do chal lagali ka do ko beta sera don melo rd pidun melo lasi hala kang saya bangke itu bangke long bag nangji alang li nu the principal pulote lo ke tek nai lo usi tum ya lakharam lo kunani cme minister phan ke nikan phosi tum sar hang jodi kalimala ta education along ke tek asar bangalaga kai lo mati laga itu manda meng pachi char lo kente ante la tum nyong sila son otlang no choklem pulote itum kupilo akha do lang ke kupilo itum ining ke tek do lang ke hala so lam lo lasi alang li phana bangke ke tek ke ap e lo ke tek binong lo ke hala doktor puta la dr bang ne dog bang ne chini pin lo nona teng ot lang no puta dog bang i dr bang li dana imbon la nang deng sido la si alang phan bang ke okol Deithor model collage pen chot kali alang li ke education mate lo than bang a hem ke alang li pa phan ke pa lut sinang ni lo athe pini ke modern college Deithor long proclaim to hypo next college or phan transfer puta la to college on proclaim to hypo la ke lasi alang li asa kuri lo ba alang li kam to claim ke alang li phan bangke education ngin bangke arpu bangeng tham bek na ko council tum handal lasi tum tuning rilo council tum long aja kong kan ma ke do hala director office tum long pono asam long pono hala tum ta tuning ri nang po nang li tum jong si sor lo phan kaching hon vek rada phan kaching hon ke the binong do kidu ke lak aran phar kaching hon binong ok avi jakong kamatha do pulote non la sebang so ke sebang ke ahok kang sai long nang tum chira bonot tapi nang li tum mena ahok kang sai pinot aina long ko pe ko an ma la so capital punishment ke long nai ke la aina long ke ka do veri tum ta chira bonang po hala si puji asi non ke jimso me kidu tum sil son ke sung ko chot ma puni e long le la hai akes kota ka ve tum kidu ke la tum mane cholang ro tum si pho chot ti asi la hai long mangai li tum ka chira pun ke nang sot jo padap ke tulong le teman ke tume rap ver kun elo tame non son ke song ke tum ka do vet ko prap cerap nangji Allah hello la se hokang sai long nai purote amastor lo a principal lo a teacher lo bang ke alang lia sa kuri pan alang paning kanang po education po men pan pavir dan nang po la pen akang sai bang ke muhet itum ta pulo non ta pupo arta gawe pokso ek a kes pen sialang li phan bang ke sai pon pamikanang po aron ta la tum si bonai lo ane tum la si aron ka si bonai tum si aron ta akang sai da pinang po sini tum ben mangke demand lo hala hello akisung ke poi do pik lo non kali la son ke do olo tame kang sai long le akang sai long le ke moheta la sini pulo kumane ke cheng thut ke tum ke do pigi organization men cheklo political party tum da cha ka do vi tum ta mane thopak tame tum la so bastu bang kunan loi tum la so ja kong ke kom thek long ke kapang kre moheta nili pulumati advocate mesian itum chiriun thek nang ji la pen hala ko pipia a kes adhara di la hai mukha bang itum chini nang gi ta itum ke lang le itum pini fir pilo jut ko di fir lo gok ta statement long strong nang ji a family tum bang ta a phiji roi re nang ji la anta kalilang itum hala charship pudo ke di hala hai long ta itum chilang nai itum chilang de stapini munit tum ke akang sai long le pu hangjo e la phan ko son lo kang sai pi po border long ke batai si vek batai ni batai thom itum han statement nang hang hi itum phan jong si batai si statement pilote la si itum ke case ke dam bom ta si ke cheng hut bang itum orun pa me nang itum orun de ke da ti polo sumila rong pia ke san thak lo family tum ko ma strong itum lang nang ji sa family tum han itum lang on thek the kuman tu apor hearing do ne la tai phani than the
la son posi tu ma bangke bang ko pima ka pin khat hala sila tum ke ningjepo halo posi tu ma kes bangke on da ju direct dilibon la son sistame sumila kes tame tum last time 27 ke hearing den lo last hakip ye lo tu ma kang sai long di bang ali tum ning chedo la sila son pren se abana kes an tame tum non e prang ke dam tang lam non e prang mang itum la hai ka che lang bang ke nang solo la ke lan si tu ma kang sai long di press meet ke do pen FIR ke pi pen kuna ne ka che song man la hai pen ke tu ma kang sai long le itu ma di ma klong le du nang ji hala hai long itum tang kring alam thi tum ning ji nang po hala hai pen si itum ke hai ji Women Justice Forum la pen ku aiksu la pen ilitum Asong hin men kham man lo law and order tum non arang itum chupari dengep lo la si ilitum man ke non man ke apora teng pen alang itum charge sheet file ma file fema la pen a family atum statement man gipia mukha pason son ma ilitum ka char kilang dum ka chari ke nang sot lo ati non apor ke akang sai ke palong nang hi putang te goen ku baido da ninjelo ilitum ke court abahira ka chesong nang hi galilo ilitum ke court long ko son ma ka chesong non de trial cheng ko court hala trial long ilitum kilang dum ke nang sot lo jong si ilitum trial long ban ilitum lang chari dum de putang de kilang chilang ani bang ke ilitum mang akang sai long de do the pen government tum sa tami public prosecutor ka appoint nang lang pamin nang gi thek serabang khu abang phiwan se ladak long appoint nang thema laso case bang ke serious in nature apart se public prosecutor sa tami labang so puta kidil ver mate minor case non so rape case kidil ver abang phi abang phuduman si appoint nang gi pusin tum ben na song hin ben ke dak doan song hin ben ke han patu pon lo lapen rat tum sa tami un an ben ke lang cari du nangi athe non itum pangbar dami non jubin gara case le puno akaprek case le puno media tum setame arul theu hal da kong setame a case in summary apor setame media tum aphong ga paklang ber highlight ber apor joine si a case bang mebe khere ga joine pinike akang sai setame along na long lo da si civil society ben chenglo social organization ben chenglo kaprek apex body doan satame lang cari du nang pola pen public mun satame lang sung thak ban ke un an ban ke lang cari du ni athe pini karbitum ke phowera the ban ke isi ben to kachini ne pota talang lo athema ilitum ki duk det ki boy det atuman se latuman ne japong do na ka exploit lo sexually harass lo apot si ilitum na so pota ban ke ilitum awareness ki pida doping nang la na pon shot kali ilitum follow up bang da ilitum ka nang sok la si aku kacini ting lo kalau kutang te la Dipok Bora ponon repetius lo alang li bangke a principal alang li phane carding no Thomas council pen le appointment pi la kali alang li phane appointing authority bangke director of higher education me sipi gua dispur pen kasi litum sa me hala daklong bang non kachisik dolo director of higher education lo mat hala daklong isi complaint petition pidam ji phan na pen isi ningi pedo a case sa me sulibom akang sai long ni pusi